Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Blue Motor Channel. Kali ini mau tutorial cara penggantian seal master rem ya, pada Honda Vario Techno lama ya, Vario Techno Karbu. Jadi kendalanya gini loh ya. Nah ini keras banget ya, udah dipencet ya nggak mau balik lagi gitu. Pokoknya intinya keras. Nah kita ganti seal kit masternya ya. Langsungnya tutorialnya, kita buka dulu handle-nya lur ya, pakai kunci 10 ya. Pakai kunci 10. Ring. Terus pakai T ya di atasnya biar gampang. Nah, sudah kena ya, tinggal dicabut. Sudah kita ambil ini karetnya dulu ya. Kalau sudah snappingnya kita ambil pakai tang snapping. Nah ini lur ya, ini sudah kena. Terus kita ambil sealnya, dicepit aja ya, tarik keluar ya. Kita kasih lap dulu ya lur, biar olinya nggak netes minyaknya. Jadi kendalanya ini ya, ini udah karatan, jadi begitu masuk nggak mau keluar, sama ditekannya itu keras. Kita gantiinnya ya. Sebelumnya kita keluarin dulu sisanya ya. Ini aja ya, pakai lap. Lap dulu ya. Ininya boleh pakai tisu atau pakai kain. Nah, ini gantinya dor ya, pakai kode KPY. Nah ini kita pasang dulu pin ya, kita masukin ya. Terus ada ringnya lor. Terakhir ini ya penguncinya, snappingnya. Pastiin snappingnya itu masuk ke gotnya ya. Ini udah masuk ya lur ya. Sudah masuk, kita pasang karetnya, karet penahan debu biar awet. Kalau sudah, lanjut kita pasang handle ya. Kunci T10. Nah, bawahnya kita kunci pakai mur 6 ya. Tinggal dikencangin. Oke ya, ini posisi udah enak ya lur. Nah kalau sudah begini kita cek minyak remnya. Udah. Kurang ya, pel.
di bawah tuh ya. Ini aja ini lor, kita kasih lagi cukup ya. Lanjut kita pasang lagi tutup karetnya. Kita lap ya. Nah ini posisinya udah enak ya lor ya, jadi kayak gini normalnya ya. Nah sedikit udah ngerem juga balik lagi dia. Demikian tutorial cara penggantian seal kit master rem depan pada Honda Vario Techno Karbu ya. Semoga videonya bermanfaat. Terima kasih sudah menonton videonya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.